Ang kiluon digdi. Presko. Sa harong, puro mga mainit ang payo. Dapat lang may magsalo-suungan. Sa magayunon digdi ang view. Magayunon pa ayayahan. Oh. Gano katabi digdi? Ang nahiling mo na, ah. Jesus, Diyos ko. Hi, hello. What? Okay na dyan, Chinso. Chinso, hi na. Chinso. Dumigdi na, tao na naligdi sa ready na sukawin na putulon nindo. Sige na, para. Dali-dali, ta sayang an oras ko naman. Ha? Kung daing gasolina, bumakal kamo dyan. Ta kaipuhan na ngunyan ang kahoy, daing panggatong. Tama, Chinso. Alin ko tabi? Sige na, sige na. Tulong operator ang kaipuhan ko ngunyan, ha? Helper, 10 man. Sige. Tayo papaubos ko diyan kahoy. Okay. Hello, sir. Sir. Over, sir. Over. May mapaputol digdi, sir, ki kahoy, sir. Umali-ali ka na tabi digdi, oh, Nonoy. Dawa, sa kahali na lupalop. Yes, sir. Sa matiko-tiko, matarangtang straight. Ano tabi, sir? Yo, dungkula tabi, sir. Dai ka na magpararibok. Dai ka na magparaapod kung kisay pa. Humanap ka ki ibang papreskuhan mo, ta ining kahoy na ni, papahupilad ko an ngunyan. Inapudan ko ni sa operator ko. Nailing mo na, pigtatambayan, magayunon na tambayan. Dai ka makatabang sa naiinitan. Bako ining tambayan. Sa bako man ini waiting shed. Tambayan mo ini yung sakuya ining madagang ini. Bako naman uso ngunyan ang mga waiting shed na pigtataramunan. Ang uso na ngunyan, gilid na kan tinampo, buda makahoy. Dai ka baya ang mapresko. Dai makisuway baya sa kag sarili kan daga. Ta ang kahoy na ang kakaipuhan ko nga, ta puro ang panggatong. Na-high blood na ako. Kisay an kag sarili kan dagang ini? Sa imo. Oh, yan daw. Kaya nga nila pula ko na nga rin so para chinso ko. Na chinsohunan ngunyan. Tanganing lumiwanag an dyan, ta nagpaparadakol dyan an halas. Kung magkaturkwag kita dyan, ano sana? Dai ka man lamang makatabang sa pig-iilingahutan. Pwede man baga duman baga sa oras na ito, may mga Digdi ang muya ko, ta digdi ang pinakapresko. Duman, ibabaon duman ang lipot, digdi mas magayon. Puro ka man. Kaya ngani, pipahali ko ang mga kahoy na, ta nagpaparadarakol digdi ang tawong nagpaparatarambay. Habo ko kan dakul na tawo. May tambay digdi sa daga mo. Ay, sa buwang ali, so mga pananom ko, iyo ang naghararbes. Ayan sana. Di ako dyan kabalo. Mala, so mapinya ko dyan. Saro na sana ang bunga, kabuwang pa. O, dai mo ako pagsalaan, ta mili digdi ako nagtatambay. Sumanatong ko na, tadaan na. Unod. Puro na sana baga unod. Imbes na magulay ko, taan na ako. Ang hilingan mo, ano yan, nakarigumoy ko, ha. Baga matiano pa an, tultol pa an, makuhaan pa an ki gibo na basket, gibo na banig. O, kaya baga ako, oh, masilan na ako ngunyan. Kaya ipapaparanas ko na lugod gabos an, paharawanan ko gabos an, para barabol ko na lugod an. Bahala ka sa buhay mo, tagtaod ka, dai matuloy na pagchinsaw, ta may inapudan ako. Inapudan na, iyo na ngani. Hello? Cancel ko na. May nag-apod. May madakaw, pero dakaw, palat ko na. Ha? Dai ngani ko na kamo dumagos. Sige na. Pay parada ko, padagos pa. Yugo-yugon mo, an.